สวัสดีครับ Welcome to Thailand Expat Language School. If you are visiting Thailand, you will definitely enjoy the delicious food. Today, I will teach you essential Thai phrases for restaurants so you can order like a local and enjoy your meal without any stress. Ready? ไปกันเลยครับ Let's go. Alright, when you walk into a restaurant, the first thing you might need is to ask for a table. Here, how you can do it. Do you have? If you want to say, do you have a table for, do you have a table for two? มีโต๊ะสำหรับสองคนไหมครับ มีโต๊ะสำหรับสองคนไหมคะ See, easy, right? Only adding ครับ or ค่ะ at the end to make it polite. So, ครับ for male speaker and ค่ะ for female speaker. All right. One more time มีโต๊ะสำหรับสองคนไหมครับ มีโต๊ะสำหรับสองคนไหมคะ Alright, easy, right? Next, let's call for the menu. You can say ผมขอเมนูหน่อยครับ or ฉันขอเมนูหน่อยค่ะ Alright, or without like you can say just only ขอเมนูหน่อยครับ or ขอเมนูหน่อยค่ะ See how polite and simple that was. Next, let's call for the menu. You can say, can I see the menu please? In Thai, we say ขอเมนูหน่อยครับ for male speaker. And for female speaker, you can say ขอเมนูหน่อยค่ะ. Repeat one more time. ขอเมนูหน่อยครับ ขอเมนูหน่อยค่ะ. It means, can I see the menu please? See how polite and simple that was. When ordering, use this phrase. I would like, following by dish name and please, right? ขอครับขอ and dish name and ครับ For example, I would like pad thai please. ขอผัดไทยครับ ขอผัดไทยค่ะ ขอผัดไทยครับ ขอผัดไทยค่ะ Alright. Okay. If you don't want spicy food, you can say ไม่เผ็ดนะครับ or ไม่เผ็ดนะคะ ไม่เผ็ดนะครับ ไม่เผ็ดนะคะ no spicy please. And then to asking for recommendation, if you're not sure what to order, ask the waitress. Alright, what do you recommend? You can say มีอะไรแนะนำบ้างครับ มีอะไรแนะนำบ้างครับ or มีอะไรแนะนำบ้างครับ มีอะไรแนะนำบ้างคะ Okay. And don't forget to order drink. Try this phrase. Can I have the bottle? Can I? Don't forget to order drinks. Try this phrase. Can I have a bottle of water, please? You can say ขอน้ำเปล่าหน่อยครับ ขอน้ำเปล่าหน่อยค่ะ. Alright. ขอน้ำเปล่า ขอ it means like I would like. This is a polite word. ขอน้ำเปล่าหน่อยครับ ขอน้ำเปล่าหน่อยค่ะ. If you want to order like cold water, you can say น้ำเย็น for cold water. And hot water, น้ำร้อน น้ำร้อน. Alright. And then warm water, น้ำอุ่น น้ำอุ่น. Okay, easy, right? And for ice,
you can say น้ำแข็งน้ำแข็งขอน้ำแข็งครับขอน้ำแข็งหน่อยครับโอเค when you are done when you are done ask for the bill like this โอเค1 2 3 when you are done ask for the bill like this can I have the bill please alright in Thai we say คิดเงินด้วยครับคิดเงินด้วยครับ if you are happy with the service say keep the change ไม่ต้องทอนครับไม่ต้องทอนครับ and that's it with these simple Thai phrases you are all set to enjoy your meal in Thailand try using them on your next trip and don't forget to say ขอบคุณครับ thank you ขอบคุณครับ if you found this video helpful give it a like share share it with your friends and hit subscribe for more Thai language tips เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ see you in the next time สวัสดีครับ